Azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettawi-ken ɣer ccbaḥa n zik-nni. Ass-agi daɣen ad ken-nawi ɣer ccbaḥa n zik, zik-nni. Ass-agi nerza-d s axxam n teqbaylit, s axxam n Dda Saɛid Umesɛud. Yeldi-yaɣ tiwwura-s i teqbaylit, ad yeldi Rebbi fell-asen tiwwura n lxir. Azul fell-ak a Dda Saɛid. Azul, lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Nekkini aql-i ferḥeɣ s lxedma mi d-tfekkirem tajaddit, leɛqab-agi meḥsub truḥ ad tettwattu. Lḥemdulillah, aql-aken terram-tt-id i wakken ad tt-id-nesmekti, i wakken ar zdat yak lǧil-agi d-yekkaren, i wakken ad ẓren amek i d-nekker zik, d acu d lmeɛna n tmaziɣt, d acu lmeɛna n teqbaylit, d acu lmeɛna n lxedma-agi txeddem akka, lxedma akka yakk zik, ama di tɛacurt, ama di lmulud, ama di akk leɛwacer, ama di imensi n yennayer nneɣ. Ass-agi tebɣam tfekkrem-t-id, aql-i ferḥeɣ s yes-wen, u ncallah ad ken-iɛiwen Rebbi, teddum ar zdat, ur ttagadet ara, ad tcebbḥem iman, ad tcebbḥem taddart-nneɣ, ad tcebbḥem tamurt-nneɣ, ad tcebbḥem tamaziɣt-nneɣ. Wassalamu ɛlikum, lɛeslama. Tanemmirt a Dda Saɛid, s teɣzi leɛmer-ik, ncallah. Ata tettwalim-d yid-neɣ timɣarin-agi n lbaraka, twulfem-tent yid-neɣ, d timɣarin n teqbaylit, d timɣarin n lbaraka. Azul a Nna Ṭawes. Ɛeslama-nwen ula d nekkini. Merḥba yes-wen. Tura d abɣa timẓin-agi sɛant cwiṭ n lmeḥna, ma beṣṣeḥ anda d-nessefhem i teqcicin amek ad xedment. Timẓin-agi weɛrent. Ad tent-id-nawi di lexla d timɛecrin, ad tent-nceqcer, ad tent-nḥukk akkagi, ad tent-nezwi, ad tent-neṣfur. Tagi dagi sbezgeɣ-tent leɛca-nni, sfureɣ-tent. Tura ass-agi ad nezzu. Ad tent-id-nexdem leɛmuc, parkul i s-neqqar neɣ d iwzan, leɛmuc parkul. Ṣaḥit, ṣaḥit a Nna Ṭawes, azul fell-am a xalti Faḍma. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Am akken tuɣem yid-neɣ tanumi, wagi d axxam xwali, jida d tabudhat, ur ɛfireɣ ara, wagi d xali, tagi d xalti, di lmuɛḍ n yemma, sdariɣ-d ɣer leɛbad imeqqranen, akkenni ur ffɣeɣ ara i iberdan. Tura wagi d xwali, lɛeslama-nwen, s lferḥ i ken-id-mmugreɣ, mi yi-d-tessawalem, ɛeṭṭiken ṣṣeḥḥa, ayen umi nezmer ad ken-nɛiwen, tamurt-nneɣ, ad ncebbeḥ tamurt-nneɣ, ad ncebbeḥ tamaziɣt-nneɣ, ncallah ad ken-iɛin Rebbi deg wayen txeddmem. Tanemmirt a xalti Faḍma. Wagi d iwzan, wagi ad ten-neẓẓel, ad ten-neẓẓel di tessirt teqqen, ad ten-nessif, ad nekkes iwzan s ufella, awernen n wadda, nɛeddel-it d aɛemmuc, ad yefk-d seksu, win yebɣan, iwzan-nni s ufella, tebɣiḍ ad ten-tessewweḍ deg ukasṛun, ad sen-tɛedleḍ lebṣel, tebɣiḍ ad ten-tesfureḍ di seksut, d seksu, ad tseqqiḍ s uyaziḍ, s wayen yellan, neɣ cedluḥ, neɣ akka i ttwaxdamen lecɣal n zik, tilawin msakit ssemḥinent alamma ẓḍent-d ayagi, ara d-wwent imekli, ara čča, ara niwlent imensi. Alamma yiweḍ. Lɛafya. Tanemmirt-nkent i wakken ad twalim tavidyut-agi tabaḥant, qqimet-d yid-neɣ si ɣer tikli, ad nuɣal ɣer ccbaḥa n zik, zik-nni. Tanemmirt-nwen s umata. Ihi, seg i d-twalam yid-neɣ amek i ttezzun timẓin-agi, tura ad d-nuɣal alamma d tilawin-nni n lbaraka, i wakken ad twalim amek i tteẓẓaden irden-agi neɣ timẓin. Azul fell-akent i tikkelt nniḍen. Merḥba yes-wen, nekkni ad nkemmel ccɣel-nneɣ. Seg yili n zdat, tura ad s-nkemmel, tura ad tent-id-nebri. D acu, suref-iyi, a Nna Ṭawes, uqbel ad teẓḍemt, ini-yi-d ismawen-nsen akk wigi n tessirt, amek i sen-qqaren? Ismawen-nsen, tagi neqqar-as tissirt. Wagi neqqar-as, semḥ-iyi kan, tissirt n weẓru. Tissirt n wexxam, n weẓru, neqqar tissirt n wexxam. N zik. Ma d iḍeḥ wala di berra, ma d tissirt n wexxam, kkaten-tt medden di lqaɛa, tigi. Kkaten-tt medden di lqaɛa, deg yexxamen-nsen. Ma d lmeɣreb ad ẓẓent ayen aniwlent. Uxxam i teẓẓadem zik? Uxxam. Kullec neɣ? Aɛemmuc-agi, abelluḍ, nẓeḍ abelluḍ, ibawen iquranen, neɣ ittezziden, nẓeḍ itagi. I leḥwal-agi akk i tesɛa? Leḥwal-agi, wagi d afus, wagi d asenfu, wagi daxel, ur ẓriɣ isem-is a Faḍma wagi. Wagi d taẓẓelt a xali. Isem-is? Wagi neqqar-as taẓẓelt, akkenni ad yeṭṭef wagi ur iɣelli wara. Mi yebded, mi txeddmeḍ akkagi, akken ur iɣelli wara. Wagi d taẓẓelt. Taẓẓelt, wagi, tɛiwed-as-d kan, wagi d afus. Wagi neqqar-as afus, afus akken i nexdem akka. Afus yettili f usɣar, yak? Wagi f usɣar, wayen akk f usɣar, wagi dagi d aẓru. Wagi d aɣaref n wadda, wagi d aɣaref ufella, sin iɣuraf. Neqqar-as win kan, a sidi, aql-i umaggu fell-aɣ ur sefḍeɣ, ur seflaɣ. Ur seflaɣ. Ad kent-yeɛfu Rebbi. Wigi dagi, wagi neqqar-as aḥelqum n tessirt, ad neddem si ṭṭbeq-agi n nneɛma, ad s-nger ɣer dagi, bismillah. Bismillah, nnbi. Bismillah, nnbi. Nnbi tura, ad ffɣen yiwzan, ad iɣelli, ad iɣelli s axican. Tura, nekk ara m-ggareɣ kemm ẓẓel. Leɛnaya-k a Rebbi. Leɛnaya-k a Rebbi. Xalti Faḍma, zik mi ara teẓḍem akka tettcewwiqem neɣ tettawim-d isefra? gar-aneɣ. Ticewwiqt n tlawin, mi xaqent, ad ɛerḍent, mi ɛyant, ad d-awint asefru, ad cekkṛent, ad d-inint ayen i tent-iqerḥen. Zik mačči d lhemm i nettnaɣ. Nettarra awal i lɛebd ma iqerḥ-it s usefru, s lemɛun. D aya akka i nxeddem, nettaǧǧa sser ɣef yimeqqranen, ɣef yimɣaren, ɣef yergazen-nteɣ, nettagad, neɣ hedder kan awal lɛali. D lɛib ad terreḍ i yimɣaren awal. D lɛib ad terreḍ i yiwen s ticcert, ilaq ad nehder ayen yelhan, ad t-id-neǧǧ i warraw-nneɣ, i dderya n dderya-nneɣ, d ayen ara sḥulfun akk yimesṭaḥanen ara d-yekkren ar zdat, ad t-ɣren d amezruy, ad yeqqim d amezruy di tarix. Sseɛyu, xalti Faḍma, sseɛyu neɣ alamma ara tebduḍ? Sseɛyu, sseɛyu. Tesseɣḍal ifassen. Tura mi ara tebduḍ cwiya, asmi ara txedmeḍ aṭas, sseɛyu. Asmi surtout ma deg uzɣal, ma deg unebdu yella yiṭij, ma di ccetwa cwi. Cwi kan. Ma deg unebdu, mi ara yeḥmu lḥal, sseɛyu. Voilà. Ad teẓḍeḍ ihi tura, ad d-tawiḍ kra n ucewwiq neɣ asefru? Nniɣ-as ay ul-iw ur ttxeyyiq, rbiɛ-d ṭṭiq. Anta d taluft ur nefri. Ṛebbi d aḥnin yettferriǧ, d aḥnin yettferriǧ. Sennig neɣ d yettwali. Yuɛad akk lɛibad-is, ama yelha ma diri. Acki-k wwiɣ xedma n lxir, wwiɣ xedma n lxir, laxert ad zdeɣ lɛali. Ay arraw-iw, a wigad iḥubb wul-iw. Bismillah, nebdu tefsir, akka d-nesfekkir, cekkreɣ-ken ɛla ǧiha. Ma d ul-iw la yettferfir, irkeb-it lḥir f umuḍin anga yella. Ad neḍleb Ṛebbi ɛzizen i d aɣ-d-ixelqen, ad sen-yerfed tasumta. Win yehlek ad yesseḥlu, ur s-d-iɛjel ddwa tura. Ẓẓallet tedɛum s lxir di Remḍan waggur n ttuba. Ṛebbi ɛziz ad d-yini amin, fell-asen ad tefsi ccedda. Ad sen-d-issegri talwit, ad ten-imneɛ si lmuɛṣiya. Ad sen-d-issegri talwit, ad ten-imneɛ si lmuɛṣiya. Nniɣ-as aql-iyi-n deg Iwaqquren. Aql-iyi-n deg Iwaqquren, si liṭwal i d-nḥewwes. Aql-i deg Umeẓya Belɛinṣer, aman-is d isemmaḍen, win t-yeswan ad idduqqes. S axxam n baba u jeddi, mebɛid i rexdam Tunes. Asmi llan lwaldin-iw, sḥireɣ ad rzuɣ ɣur-s. Tura lwaldin mmuten, yebda wul la yettayes. Aɣ-ifk dderya n leḥlal, i wexxam ad ten-wanes. Wi zerɛen kra ad t-yemɣi, ama yelha ama diri-t. Am yeɛfu Rebbi, am yeɛfu Rebbi, a xalti Faḍma. Nniɣ-as wi bɣan ad yeddu yid-neɣ, wi bɣan ad yeddu yid-neɣ, ala ineṣren sseɣwin, aman-is d isemmaḍen, semḍit ɣelben abruri, ad nerr akkin d asawen, ad nẓur jeddi Buɛli, bu umzur yedlen tuyat deg yiḍ i yebda tikli. Mačči d lmut i yemmut, ad t-ḍegger Rebbi. Ad nẓur merra ṣṣalḥin, ad akk-sendneɣ tirni. La d-yiger besel ttaqa, fell-asen akk ara nheddi. Ad nerr akkin d asawen, ar Ǧerǧer ɛlayen, yugaren akk lejbal lɛali. Tuddar yakk d lemfatiḥ, tasarut d kemmini. Iṭij ɣur-s i d-icerreq, din i yettegger iɣelli. Wi bɣan lḥaǧa xḍu-yas, leɛnaya n Sidi Rebbi. Ad kent-yeɛfu Rebbi, ad kent-yeɛfu Rebbi. Ad ternumt ihi tura ad teẓḍemt akka ciṭuḥ? Cwiṭ, ad hedreɣ, illa ad teẓḍeḍ cwiṭ, nekkini ad hedreɣ cwiṭ. Illa. Nna Ṭawes neɣ xalti Faḍma, atan ttwaliɣ yebda yetteẓẓad wayen tegremt akken neɣ ala? Telha ssirt-agi, ayen aṭas ay ur tt-nexdim. Waḥed 4 snin ayagi ur xdimeɣ ara kul amdin akken ṣṣeḥ. Ɛyiɣ. Ma tura aseggas-a ad nexdem-it, waqila tasirt-agi lɛali. Amek i s-qqaren i win i d-yeffɣen akkenni? Agi ufella qqaren-as iwzan, ad nessif deg uɣerbal imcercer, igad yellan d asawen d iwzan, igad yellan d akessar d aɛemmuc. Ad nɛedla cwiṭ n waman yeḥman, ad s-nerr lemleḥ, nɛedda aɛemmuc nettaki i wigad yetteffɣen ɣer lexla, i wigad ikessel, i wigad lexla ilebdi. Wagi nxeddem ibki. I yiwzan-nni, usawen-d win ixeddmen seksu-nni d iwzan? Iwzan, imecṭuḥen-agi d seksu. Imeqqranen-nni ad nserkem deg texsayt, ajeǧǧig n texsayt. Ad nserkem ajeǧǧig n texsayt, tedda yemɣar ḥemmel. Amek i s-qqaren i winna, amek i s-qqaren, d iwzan? Taḥlult. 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 Akka. Kra n yicewwiqen ihi nniḍen, neɣ d acu tesɛamt akka ad t-id-tawi? Ad d-awiɣ cwiṭ n kan. I wasmi ẓẓiɣ tamarut, ruḥeɣ swiɣ salaya. Tagrad lexrif d amellal, nekk kkseɣ-t-id s nnefxa. Ad resfeɣ s imawlan-iw, askud i tella yemma. Iruḥ wul ad yekkes lxiq, yaf leḥbab d imuḍan. Tasa-w tebḍa d iceqqiq, taḍem lḥaǧa iɣusan. Ṣṣber ay ul yeǧǧa-k werfiq, yekfa wi k-igan leḥsan. Ad nmekti akk imawlan tura, ad nmekti akk. Akka. Tbeddel ddunit. Tbeddel. Mi truḥ yemma-k, iruḥ kullec, a Nna Ṭawes. Mi truḥ yemma-s, teɣli tgejdit. Nesnuɣnay akk, kan ṣṣeḥ, nesnuɣnay, mi d-yusa umkan-agi, nesnuɣnay. D ṣṣeḥ akka. Ay, kemm a xalti Faḍma, yella kra n ucewwiq, neɣ? Ad rnuɣ asefru, ad ḥerzeɣ akk leɛdad akk Leqbayel. D tirni, ḥemmleɣ-ten akk. Ad ten-awḍeɣ s ixxamen-nsen, fiḥel ma ruḥeɣ ɣur-sen. Ad yi-d-slen kan. Nniɣ-as, nettazen d leɣyur. Ula win iceggeɛ ad iruḥ, d acembir i yerqiqen. Ad iruḥ tizi tizi ur yettagad imnayen. Ɣer tmura n Leqbayel anda i d-iẓur s lǧemla. Yebda-sen tawwurt tawwurt, ixaq akk s lbut, sfeḍ-asen imeṭṭawen. Zwir-d di lwaldin-iw yakk d leḥbab-iw, glu-d akk s lǧiran-iw. Ad ḍelbeɣ leɛfu seg-sen, yakk widak nessen, ad nemsemmaḥ seg wul. Ttxil-k ad tqeddmeḍ cwiṭ, ɣas zwi tacḍaḍt, senni-yi ɣef yeɣriben. Efk-asen azul d aḥmayan n tyemmat i ten-iṛebban. Tacḍaḍt n nnbi fell-asen, ad d-uɣalen bxir s axxam, ad temlil tasa d way turu am ass n lɛid ameqqran, yettemɣafaren medden ad yemḥu ddnub i yislan. Yettemɣafaren medden ad yemḥu ddnub i yislan. Nniɣ-as, wi bɣan ad yeddu yid-neɣ, ad isureg mi lɛinṣer, aman-is d isemmaḍen, semmeḍ-it ɣelben ṣṣerṣer, d-ifk ugellid ameqqran, ixleq-d di lkul lenwar, sswen ula d ttejra, am akken i t-Rebbi ifar, ifren-aɣ-d yir tili fell-aɣ akken ad yerr ṭṭar. Yeswa umeqri d wulli, fkan-d ayefki d amellal, yessagden Rebbi irgazen, neswi-t s tebgan yekker. Win yebɣan ad t-id-iɣiz ad yettnadi ur yettaf aẓar. Bexlaf win yettɛawazen neɣ win i yeddan ɣer ṭṭar, d tizizwit i iberriken di lbaḍna i tzeṭṭ lesrar. Tettak-d ala yemẓiden fiḥel ma neɛdel-as ṣṣfer, wagi d lemrad uqelleq ur yezmir ḥedd ad t-yenker. Wagi d lemrad uqelleq ur yezmir ḥedd ad t-yenker. Am yeɛfu Rebbi. Nniɣ-as ay adrar iwaquren, ay adrar iwaquren, a win fi lɛedda lgirra, aman-ik d isemmaḍen, ttawin-ten medden d ddwa. Wissen ma yeḥya-d uẓar-ik neɣ mazal ahat yerka? Wissen ma yella tecfiḍ i texdem deg Fransa? Ma yella keččini tettuḍ, nekkini aql-i cfiɣ ayen i yi-d-teḥka jida. I yeɣlin deg warraw-ik rɣan tura d tazegwa. Yemmut lmal aɛeggun, terɣa tazart di nneɛma. Yessirkel-id lɛesker, yesserɣ-aɣ-d ixxamen-nneɣ d lɣaci nsan di berra. Icbuyla n zzit d wudi yessen-iten s lɛafya. Tiyemmatin akk ttrunt, ferrunt-d di lexla. Wa yeksa wa d afellaḥ, fell-asen tekkat lehwa. Imjuhad ulin s adrar, ala ttnuzen di tẓegwa. Agris yekkat fell-asen am unebdu n ccetwa. Gullen ur uɣalen s axxam siwa ma teffeɣ Fransa. Gullen ur uɣalen s axxam siwa ma teffeɣ Fransa. Mi d-tebdiḍ tura, ɣef wasmi d-nerɣel akk-a, mi d-tebdiḍ akka. Ad kent-yeɛfu Rebbi, d acu yecban tiɣimit, yecban tagi, tuɣalin ɣer umezruy, tuɣalin ɣer yidles n tmaziɣt. Awal ɣur-m ihi, a Nna Ṭawes. As-iniɣ ula deg fidneɣ. Nniɣ-as, lɛam n 57, ilaq-aɣ ur ten-tettu. Ad ten-terreɣ di tkarnit i warraw-nneɣ ad ten-neḥku. Tadyant i ɣ-tga Fransa, yugi lǧerḥ ad yeḥlu. Cfiɣ ccfawa n temẓi, leɛqub ṭṭira tettezzi. Ad ṣṣaḍ di lɛesker, rrṣaṣ yeɣleb abruri. Ara kkaten di ssifili, dima akked leḥmali. Nɣan lmal aɛeggun, ur ugaden si Rebbi. Neɣlent tixwin zzit, tazemmurt teḥzen tettru. Ɛebban-aɣ deg ikamyunen, ur neẓri anida nleḥḥu. Sersen-aɣ di tmura n medden, ur iban wara neddu. Neǧǧa tamurt ɛzizen, a wi yesɛan iẓra ar d-iru. Asmi d-nerɣa. Am yeɛfu Rebbi. Ihi akka tettwalim ula d nekkini ad xedmeɣ amur-iw, ad nuɣal zi ɣer zik-nni, ad nẓer amek ssibnin lqut zik. Akka, akkagi? Sɛiɣ tazmert. Sɛiɣ tazmert, aha. Wellah mačči kif lḥal, ah? Amek a xalti Faḍma, yella kra ucewwiq neɣ asefru neɣ? Ad nernu yiwen usefru n Leqbayel ɛla ǧiha. Akken ur sxerqent ara, neckeṛ meẓẓi meqqer. Nniɣ-as ad cekkreɣ tiqbayliyin, yessi-s n Ǧerǧer ɛlayen, yasut nnif d lḥerma, ṣṣifa ḥurra, cebbaḥ-kent ɣer tbeldiyin, lqedd fi terna llebsa, zzin mesrara, lḥenna amzun d tisekrin. Wi bɣan ad ixḍeb ssinna, ad yernu lefhama, laṣel-nsen d timaziɣin. Ma yekseb-itt akken sɛaya, ad yeṭṭes ihenna, akken i txeddem lmumnin. Nnif rnant leḥdaqa, la ttḥezzibent i lwaldin. Nnif rnant leḥdaqa, la ttḥezzibent i lwaldin. Tanemmirt, am yeɛfu Rebbi a xalti Faḍma. Aql-iyi deg Iwaqquren, rwiɣ abeḥri tili. Aql-iyi deg Iwaqquren, rwiɣ abeḥri tili. Ttqeyyayen-iw d, lmakla-inu d lmercu, ttqeyyayen-iw d uɣelmi. I uqerra mi d-yuɣuc, wehmeɣ d acu d-yessali. I tura ɣer tsers ṭṭabut-nni, a Ṭawes, akken ad tṣifeḍ? Ṣṣifeḍ ad nekkes win yerran d akta d aɛemmuc ad t-nečč. Sufella, azuran-nni ad t-nekkes weḥd-s, alemmas-nni ad t-nɛiwed aɣerbal, ma d iɣerban i yesɛa. D iɛedda deg uɣerbal amezwaru d wagi. Ad nekkes cwiya ad nḍegger. Win d-yeɣlin deg wa, ad s-nɛiwed deg wa. Iwzan-nni ad ten-nečč, aɛemmuc-nni arqaq, arqaq mliḥ, ad nerr deg waman yeḥman, ad nečč, neɣ ma t-nečč. Akka. I tessirt-agi, a xalti Faḍma, ayɣer tesɛa ṣṣut mi s-txeddmeḍ akka? Tura ṣṣut-agi mi s-txeddmeḍ akkagi, tesqerbub seg tessali iẓid berka, lxaṭer mi tessali, mi dɣa ad neḥbes, ad temẓiḍ alamma tessali ayen yellan zdaxel-is. Yettma ara texdem ṣṣut dayen. Seg tessuli. Ttxil-m, ad kkseɣ aɣaref-agi sufella. Ha-t-a. Ɛni yessefk i wannect-agi akk ad ixdem? Hada ur nesɛi ara nneɛma zdaxel. Dimi txeddem ṣṣut, ihi. Dimi txeddem ṣṣut, wagi ad t-nexdem akka. Ɛni d wagi i wagi ad ixdem? Win umbeɛd ad t-nexdem. Ad tessifeḍ tura win n Ṭawes? Ad nessif ziɣ. Wagi, wagi ad t-nexdem. Taḍebsit-agi acki-tt atan n uẓeṭṭa. Telqay-iyi uẓeṭṭa s taduṭ, zdaxel d lḥelfa. Ad nexdem lḥelfa, zzit d lḥelfa. Ad s-nernu ayen yeɣman, aḍraf yeɣman. Ad nexdem tisudal n uẓeṭṭa. Ma tura ad nɛeddel s lkawaču. Mačči am tigi yellan tura. Mačči, reqqmen tura, tura. Beṣṣeḥ d lkawaču. Zdaxel, kif kif. D ayen, lḥelfa nxeddem zik, nxeddem tura, tura. Ma s tura, tura nxeddem lkawaču. Ini-as adrar mudɣa-k ass-a, sɛu zzin ma tgemsiwin. Ay anniw neǧren tabrid, a lḥaram baba ḥnayna. Ulamma xedmeɣ-k ccɣel, ul-iw din i yettili. Ulamma xedmeɣ-k ccɣel, ul-iw din i yettili. Yemma taɛzizt, a yemma, a tin ɛzizen am tiṭ-iw. A yemma, efk-iyi ṭṭelqa, ad tt-kerseɣ di txellal-iw. Mi d-yiweḍ lweqt n lfaruq, a yemma tasa, yes-s ara ttṣebbireɣ ul-iw. Ɛemruc, ad t-id-nessens zik, ad nečč. Aql-i ṣṣbeḥ-nni nsetti-t ɣef 10 wagi. S wacu, s zzit neɣ s wacu? Ad neɛdel, nniɣ-am daɣen mec waman, zzit, ad nečč iniɣman. Yettibnin? Ma yettibnin, ssuq n lbenna. Wagi ssuq n lbenna, wagi ɛziz ma ɛziz. Ṣafi zik ɛziz wagi. Ma ɛziz, acu yesɛan ad nečč? Ulac wagi, acu ad teččeḍ? Hata, ibda-dagi nettmagar imɣaren yessen. Ma neswa ara niwel. Ad nɛedda azzugen, ad s-nserkem wagi ujeǧǧig n texsayt, ad ččen imɣaren lehni. Kan xdem ccɣel, ur ttnaɣen ara. Imɣaren zik meɣret. Axay d axbib, Dda Ɛemruc. D acu ara d-ternuḍ ihi daɣen, a Nna Ṭawes? Ad d-rnuɣ kan cwiṭ asfel n yemma, yeɛni mačči inu, lameɛna ṭṭfeɣ-ten akka, ṣubbi-nni n yemma mi t-id-mmektiɣ, ini. Ruḥ ziɣ. Nniɣ-as, tenna-yas yemma, yetɣelleq wul d leqher, yeggumma ad yehder, iwi xlas ad yennecreḥ. Abɛaḍ mi t-iwala zzher, semman-t d lɛamar, kul yiwen ufad-is yefreḥ. Maca am yiwen meskin yettsenkar, iḍḥa-d yettwankar, amsuji ɛla di ṣṣellaḥ. Qessam lerẓaq bu tlufa, ur i d-yesteqsa amzun isneɣ baba-s. Abɛaḍ yefka-yas lufa, kul yiwen yesteɛfa, yerna yessexdem tarwa-s. Maca am arwa bu tlufa, yewqeɛ di ccebka, yettnadi ad win baba-s. Ad yeɛfu Rebbi, ma ad tili Rebbi seg ṛṛeḥma, seg lwali n ccama. I kemm a xalti Faḍma, ad tkemmleḍ isem ihi? Ncallah. Ad s-iḥrez Rebbi arraw-is, ad s-iṣeḥḥi Rebbi tezmert-is, ad s-icebbeḥ Rebbi tullas, ad ihenni Rebbi yal yiwen deg uxxam-is. Ncallah. Akka, akka ihi a xali, ɣelbent-iyi teqcicin-agi acewwaq, nekkini ass-agi ṣṣut-iw meḥsub atan ur yelha ara, ad wen-d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Lameɛna ur ttḥeccimeɣ ara, ẓran medden, tilbeḥbeḥt-agi tettas-d, ẓran, ur kkaten ara. Meɛna nḥemmel icewwiqen-nni. Maɛlic, maɛlic, nekkni nelḥa akk. Ad d-fkeɣ kan akka yiwen, wissen ma d-mmektiɣ d acu ara d-iniɣ. Baqalaq tamurt-iw, ibuja wul-iw, ad aɣeɣ asefar. Ay iɣaḍen d arraw-iw, ad cedhin udem-iw, ulamma d kra wacer. Ina lwaldin ad ɛuṣen lxir, ad win ay axir, am ass-a cerḥeɣ anẓar. Ay idurar, ay idurar, ɣennaɣ fell-awen lmazal. Tanemmirt-nwen. Ad kent-yeɛfu Rebbi, a xalti lɛali. Lɛali, ad kent-yeɛfu Rebbi. Akka a Ṭawes, d ayen acu d-tebdiḍ, neɣ? Iḍelli Rebbi. Ini-as mi sɛiɣ aqcac ferḥeɣ, s usirem ay t-mmugreɣ. Afraḥ-nni nedda tirnay. Acḥal n wuḍan i ɛawzeɣ, deg Rebbi-w actaddaweɣ, am iɛzayzen ay nernay. Acḥal d snin ak ḥettbeɣ, ar wass-a ay d-leḥqeɣ, meqqer ad yexdem fell-i. Yeɣra almi yessali, yejmejwar neẓray, yiwi-yal lexbar wiggaɣ, amzun mačči d nekk ay nekk. Ziɣ lpaspuṛ ihegga, ad yawi lalla, yemma-s taɛziz war teẓray. Sɛiɣ tilifun tessawel-as, ar d asla, i wul-iw ad yethenna. S lḥif i d-ssekreɣ, ilaq-iyi ad as-semḥeɣ, awi-d kan ar d-yili. Ugadeɣ ad tili ndama, ad yeṭṭes ad yaki, ad yi-d-yemmekti, ad yi-d-yaf ulac-iyi. D aɣrum i ɣ-igan akka, ɛecqen di lɣerba. A Rebbi ɛzizen, ɛfu-yas. Am yeɛfu Rebbi, a Nna Ṭawes At Qasi akked xalti Faḍma. Qqimet-d yid-neɣ tura i wakken ad d-nemlilet ɣer lmayda mi ara ɣ-d-swejden taɛemmuct-agi. Akka tettwalim ihi, yewjed-d uɛemmuc, yak aɛemmuc i s-qqaren i wagi, xalti Faḍma? Anɛam, aɛemmuc. Wagi d aɛemmuc. Ansi t-id-tekksemt wagi syenna, yak? Nekkes-it-id ddaw uɣerbal-agi d aɛemmuc, wagi atan d abzal irqiq di seksu, inebgawen, as-nerr lxeḍra, wa inebgawen iquranen, wa d lxeḍra, ad yečč inebgi, ad yečč iwizi, wa ad yečč win ɛzizen. Wagi sufella-nni ad nexdem-it kan i yimɣaren, i tlawin deg uxxam. D wagi d abzal lɛali. Semḥ-iyi a Nna Ṭawes, d win i tessafemt txedmeḍ? D wagi i nessaf, tura mi nessafeq, yedxel ad nexdem d aɛemmuc, wagi d abzal. D acu i s-txedmemt akk i uɛemmuc-agi? Nexdem-as, nserkem aman, nezwar aman, nerna cwiṭ n zzit, lemleḥ, negla aɛemmuc-nni, nerwi-t, nerwi-t, nxelṭ-it, nḥawel cwiṭ n zzit, yeɛni. Ur iḥawel zzit zemur cwiya. Nḥawel zzit, tura nsi iniɣman-agi d weɣrum-agi. Atni iniɣman neɣ iḥbuben, neɣ tazart. Zzit ajdid yerna d aẓidan, atan d aẓidan. Wagi d aɣrum n yirden, taḥbult n yirden, mi tnur s tezmert-nneɣ ihi, aɛemmuc-agi, kunwi d-yeqqimen. Ncallah ad yeɛjeb akk lḥal i kra ɣ-d-yettnezzihen. Nefka-yasen akk azul d aḥmayan merra, sswal akk iɣriben, ha-t-an. Tanemmirt. Ad iḥrez Ṛebbi arraw-nneɣ, ad iḥrez Ṛebbi tazmert-nneɣ, ad ken-iḥrez Ṛebbi, ad wen-yefk Ṛebbi ayen yelhan, s wudem ay yelhan, ad wen-yefk Ṛebbi ayen yelhan. Am iḥrez Ṛebbi Dadda Saɛid Umsal. Ncallah, si teddu akka. Ncallah. Mačči d zama d-kecmem ad ɛziz. Tanemmirt-nkent, tanemmirt a Nna Ṭawes, tanemmirt a xalti Faḍma, tanemmirt i kunwi d-yeqqimen yid-neɣ almi d tura. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Tanemmirt-nwen s umata.